Ájayıp usınıslar qanatında óz jumıslarımızdı dawam ettiremiz. Arzan úylerdiń biri usı boladı. Jay jaǵdayı ideal, remontı da jaqsı. May kolxoz, Dáwqara kóshesi boladı eken. 4 sotık maydanda jaylasqan, jaqsı ólshemdegi, jaqsı jaǵdaydaǵı usınday úsh xanalı kvartiranıń, keshiresiz, úsh xanalı úydiń bahası 555 million som. Qaytamız, kelisemiz. Keliń, kóriń, sorań degen másele júzesinen satıladı. Tis-tırnaǵı bekkem, podushkası bar, bloktan salınǵan úy, imarat usı, minekey. Qarań, qanday keńshilik, qosımshasına xolı boladı. Kirip kele beris bólimi boladı. Asxanası da júdá keń eken. Minekey, tamasha. Úlken, keń asxana boladı. Onnan keyin júdá jaqsı jaǵdaydaǵı tazalıq. Bunı 99 kodı menen 063 91 55 hám de 95 kodı menen 535 00 55 nomerine baylanısıw arqalı satıp alıwdıń barlıq imkaniyatların, ilajların kórseńizler boladı. Doslarımız, jaqınlarımız benen bólisip otırayıq. Átirapı jaqsı, minekey, mashın qoyıw orınları bar. Kotelı sırtta, qáwipsiz qılıp islengen, mine, oppa. Qan quyıw stanciyasına baratuǵın jer, bul tárepi Góne qala boladı. Minekey, zor, zor, zor. Keyingi usınday tez ótip ketetuǵın arzan úy-jaylarımızda, qolaylı úy-jaylarımızda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.